Go nna le seabe ga lefatshe la Botswana kwa World Economic Forum go le botlhokwa mo ditlhabololong tsa lefatshe leno. Makhanselara a kgaolo ya gantsi ba ata lenaneo la kakanyetso la go okeletsa dikhansele dithata. Khuduthamaga ya BFA e rutuntshiwa mo go tsa boeteledipele. Wesu dumela go amogela mo BTV News nna ke Reginald Richardson. Motho wethu dumela na ke kgomatsego tukile yo ranolang ka puo ya diata ke sentle moeng mme ha re sana mo pegong ya digogang ko pele. Phuthego ya boditšhabatšhaba ya merero ya itsholelo ya malatsi a mathano ya World Economic Forum e simolotse maabane kwa Davos Cloisters, Switzerland. Mme seabe sa lefatshe la Botswana e le se segolo mo go atoloseng mosepele wa lone wa go thabologa mo go pharologano tota ka go inakanya le tomagano ya bana le seabe mo mererong ya tsa papadi le peeletso. Mo bothokong jwa phuthego e, tona wa papadi le tlhabololo kgwebo re tiro ya ona Ntsima o kaile seabe sa go Botswana a tsene phuthego e ka dintlha tsa yone di tsamaelana le maitamo a puso e ntšha a go atolosa mosepele wa go thama ditiro go atisa tirisano le mahatshehatshe a sele ga mmogo le merero ya tsa papadi le peeletso go goga thabologo ya batho le itsholelo. O tshedileng ka betse ka pego. Itsholelo ya World Economic Forum e mo ngwageng wa bo 54 e ntse e tshwarwa e ngokile gape dipalopalo tsa baeteledipele ba mahatshe, bagwebi, baitsanape le bana le seabe ka go harologana ba ba itshetetseng mo mererong ya dithabololo ka go taka ditharabololo tsa dikgwetho tse di lebaneng mahatshe le go agogela kwa tswelelopeleng. Mo malatsing a gagwe a ntlha a 100 ha Salana Tautona, Advocate Dumaboko o gareng ga baeteledipele ba mahatshe a le 60 a tseneng phuthego kgolo e go bopa tirisano mmogo e ka atolosang maitamo a lefatshe a go sega tema e bonalang mo thabologong ya batho le itsholelo ka mokgwa o pharologano. Botswana ntse e kopanela kwano raeta ile gore eta go kopana jalo le boradikgwebo ba ileng gore ba ntse ba le ko mahatseng gongwe ba ko mahatseng a mangwe ile gore ba setse ba ithomile ebile ba na le media gore ba tsweletse jalo ba direla batho ba mahatshe a se le ditiro. So ka gore le rona re le puso e ntšha ya UDC engwe ya dilo tse re di beileng gape le ga rona ke go dira ditiro mme ebile e seng ditiro hela go di dira ka mmetela kana ka dipalo tse di rileng. Re bone gore go tshwanetse gore le rona re takwana re kopana le bagwebi mme re ba gwethe jalo gore ba tekole lefatsheng la Botswana ba te go dira ditiro ba direle Batswana gore Batswana ba bereke. Mme mo gongwe e leng gore e tabele go tokagatsa ditirisano ga gare ga mahatshe le go dirisana le bone jalo ka tsa theko le thekiso ke nngwe ya dilo tse e leng gore Tautona o taba di beile ko pele as a priority gore re baakanyetse gore ya ka re bata go gwetha economy ya rona e beile gore le tsa theko le thekisano di tsamaya sentle. Ya re phuthego e itamileng gareng ga tse dingwe dintlha tsa go beeletsa mo thabologong ya batho go sekaseka methale ya kgolo ya mahatshe le go agela mo motheong wa go dira dilo ka mokgwa o tshepagalang le boammaruri. Lefatshe la Botswana le lone le isagetse tema e bonalang ebile le eletsa go nna le tomagano e nonogileng le bana le seabe ka go harologana go atisa thabologo mo mehameng. Re ipeile gore we want to be a transport hub go re le lefatshe la Botswana. So go tlhokagala gore beile gore re dirisa le mahatshe o thehela mo Afrika gore ha ile gore ke dithoto tse di tswang ko tase di ya go godimo di kgona gore di hete sende mo lefatsheng la Botswana ha ile gore ke tse di tswang go godimo hela jalo e be ile gore go na le yone tirisanyo ya gare ga mahatshe. Mo go ya corruption ke nngwe ya dilo tse e leng gore re di tsela go godimo thata gore corruption e tshwantse gore e lontshiwa mo lefatsheng la Botswana. Ra itse gore re tswa ko e leng gore Batswana ba ne ba setse ba ithobogile mo gore corruption e tota e setse e medile bogolo thata mo bodireding ba puso kana mo ditirelong tsa puso. Mme ke nngwe ya dilo tse e leng gore le tsone re bua re sa kgalemathe ka tsone mme ke tsa gore Tautona o ta tswelela jalo a motivate gore e bele gore ke dikgang tse re bitsang ka thogalo tse re dumelang gore le Motswana o tshwanetse gore a itumelele ditirelo e bele gore ga gona dikgang tse e leng gore ke tsa tshenyetso setšhaba. Malatsi a latelang a ta sedimisa go le gontsi mo mosepeleng wa lefatshe leno o ta o tsayang le ba le dirang nao mo mahatsheng go beta tsela e kgethegileng ya go itebaganya le dikgang tse di amanang le thabologo le katego ya bothe. O Tshedile Onkabetse, Botswana Television, Davos, Switzerland.
Makhanselara a kgaolo ya gantsi ba amogetse lenaneo le le akanyediwang la go fetisetsa dithata go tsweng mo pusong e tona go ya mo dikhanseleng. Ba re tsamaiso eo e tla thusa gore ba gorose ditlamelo botoka ko setšhabeng. Makhanselara ba ne ba buisiwa ka lenaneo leo ke tona wa dikgaolo le ngwao re ke Tlalefile Motshegwa ko phuthegong ya khansele kwa gantsi Angela Enosa. Makhanselara a kgaolo a gantsi e nna bangwe ba ntlha go rerisiwa ka lenaneo la go neela dikhansele dithata. Lenaneo le le tlhamile go lebile go netefatsa ga dikhansele na le seabe mo go tseyeng ditshwetso ga mmogo le gore di tlhoka ditsompelo di go ka kgona go isa ditlamelo ko setšhabeng. Dikhansele di nna le dithata tsa go tsaya ditshwetso tsa gore di tlhoka mananeo a ka tlhoka bokae a simolodisiwaleng le go a sekaseka gore a mme a ntsha maduo. It's about empowering citizens. Kgangkgolo ke go neela beng gae sebaka sa gore ba tseye karolo mo go tseyeng ditshwetso gore ba kgone go bolela botoka dikgwetlho tse ba di itemogelang, maikelo le maitlamo a bone ka mananeo a ama matshelo a bone ga mmogo le go tswa ka ditharabololo tsa dikgwetlho tse di ba lebaneng. Lenaneo le le tla neela puso sebaka sa gore e kgone go rolela boikarabelo jwa ditsamaiso dingwe ga mmogo le dingwe ditlamelo ko dikhanseleng, mme mo gotlhe go dirwe go sa ikgatolosiwe se se mo molao motheong. Decentralization in line with the Constitution. Tse ba di batang e ka tswa ele di licenses, e ka tswa ele dio tse di amanang le tsa ditsha tsa bone, title deeds and many other documentations. Tse leng gore nako le nako ba patelesega gore ba tse tshwetso e go gaborone go mo go dira gore itsholelo ya batho ba engotlege, mme ga engotlega yana ba sa bona gape le thuso go dira gore go nne le lehuma. Ka jalo go botlhokwa gore itsholelo e tsamaiswe ke dikhansele ka gore ba kopana le batho ba ba tlhokang tsone dithuso tseo tsatsi le letsatsi mo strateng. Makhanselara a gatelela botlhokwa jwa go nna karolo mo go tseyeng ditshwetso ba re go ka ba thusa mo maitekong a go itirela madi le gone go isa ditlamelo botoka ko setšhabeng. It will actually strengthen that accountability, because now we will not give excuses tsa gore nya semama na tsere tshwetso ya gore Ke rona ba re ka dumelang gore madi a re ka kopang ke madi a bokete jo bokae a re nne le dithata go ntsha lentswe mo mading a re a kopelang khansele. Should allow and foster and create and give a chance to councils to create their own revenue. Mme hela lenaneo le le tla tlhoka go tsengwa leitlho. There will be doubts and questions as to whether Go tla nna le ketsaetsego ya gore a mme lenaneo le le tla ntsha maduo a elediwang. Bangwe ba tla botsa gape gore a mme ga se gore lenaneo le le ntse le le teng ka gore lehaselong le kgaogantswe ga le ka maga e le ditoropo. Mme hela karabo ke gore puso e lemogile gore go santse go le gontsi mo go dirwang go ga borone le ntse ditlamelo tse dintsi tlhokiwa ke batho ba ka tlase ga dikhansele ko magaeng segolo jang. Ditshwetso tse dintsi di santse di hetisiwa pele ko maphateng go na le gore di tsewe mo dikgaolong tse gautshwane. utilized and not empowered. Re sa le ho tonona seno la gago a kanediwa go pusetsa tsamaiso ya gore dikokelwana di tsamaisiwe ke dikhansele gape kgato e tla tsewang moranang monongwaga. Angela Enosa, Botswana Television, gantsi. Tona ya meepo le kgotetso mme bogolo ke Newendo a re ditswamong di na le bokgoni jwa go agamagama o itsetsepetseng wa go dira dithoto ka go thomamisa gore dithoto le ditirelo tse di tlhokwang go tsamaisa meepo di dirwa mo Botswana. O boletse ga go tswakanya itsholelo go tshwanetse ga tsibogelwa, mme ke Newendo o ne a bua ko phuthegong ya bana le seabe ba meepo le kgotetso e neng e rulagantswe ke lephata leo. Ke o lebogile re dipotsane ka dintlha. Kgangkgolo ya phuthego ya bana le seabe ba mahama wa meepo e rulagantsweng ke lephata la meepo le kgotetso ke go ba tsamaisi ba mahama o sebaka sa go thulanya dithogo go taka ditsela tse dišwa tse di ka thusang go tsisa diphetogo tse di ka thusang mahama go nna le seabe mo go direng dithoto go thusa go thama ditiro. Mme ke Newendo a re tiriso ya maranyane go epaditswa mmung ke nngwe ya dikgang tse bana le seabe ba tshwanetseng go bua ka tsone ka ke nngwe ya diphetogo tse dikgolo tse di diragetseng mo mohameng o. We further recognize the need for beneficiation and value chain development so that we are no longer just exporting raw materials. La tsela Botswana la tshwanetse go itebaganya le go dira dithoto tse di harologanyeng tse di tswang mo ditswammung ka seo se ka thusa go aga mahama o dirang dithoto. Maikelo a mangwe ke go netefatsa gore ditswammung di etelwa go nna dithoto mo Botswana go sa tlhokela gore di isiwe ko mahatsheng a sele. And energy projects
are anchors in the economy and can support industrialization. I implore you as industry players lephata la moepe le kgotetse la go sekaseka dikgakololo tsotlhe tse di tswang mo go lona le bomaitseanape ba mohama wa meepo into the ministry's strategic plan. Go boletse ga go dupaditswa mmung tse di sha go tshwanetse go emelwa ka dinao. So you need to be doing significant exploration now to be able to replace the mines that are currently operating, because they are not going to be there forever. So, but we are not seeing, as the minister said, we are not seeing a lot of those exploration licenses being converted to money. Emang ka dinao le bate di tswa mmung mo lehatsheng leno e seng jalo ha di tswa mmung di hela kwa meepong re tabo re sena meepo e ka tshegetsang mohama. To rejuvenate this exploration. Otherwise, we'll come to the end of all the current mines and there will be nothing to show for it. Mmekeni wendo a re lehatshe la Botswana le bagano ke namane e tona ya go tshepisa bareki ka bothokwa ja go reka ditamane tsa di tswa mmung gona le go reka tsa maitirelo. Ke o lebogile re dipotsane Botswana Television ga Boroni. Kgosi Kgama wa bone letse a ikanisitswe kwa pulong semmuso ya phuthego ya ntlo ya dikgosi mo toropokgolo ga Boroni. Kgosi Kgama o ikanisiwa jaana a sena go amogelwa semmuso kwa Serowe ngogola morago ga go tshwarelelwa setilo sa bogosi sebaka sa dingwaga di le 45. Ikaniso e ne e tshwerwe ke modulasetilo wa ntlo ya dikgosi Kgosi Malope wa bobedi. During our first meeting, which was scheduled for swearing in an election of the chairperson and the deputy, we did indicate that 2 members tendered their apologies and were subsequently not sworn in. But according to the rules of the House, no member should participate the activities of the House before taking an oath. Hence, we had to perform the House ritual. I wish to announce that the official opening, honorable members, we will be traveling to Palape for Ntlo ya Dikgosi capacity building program. Ntlo ya Dikgosi has extended an invitation to His Honor, the Vice President, Honorable Ndaba Gaolat, to do the official opening of the capacity building week in his capacity as leader of the House. Re sale ho modulasetilo wa ntlo ya dikgosi Kgosi Malope wa bobedi o gothile maloko a ntlo ya dikgosi go nna le seabe se se bonalang mo ntweng kgathanong le kgokgontsho ya pong e tsweletseng ka go kekela mo lehatsheng leno. A re marara a tshwanetse a nna sekao mo setšhabeng ka dinako tsotlhe go thomamisa gore go nna le ledula mo lehatsheng leno. Kgosi Malope o buile seo jaaka na simolodisa semmuso phuthego ya ntlo ya dikgosi maabane. Wa betse Mpulubusi. Maloko a ntlo ya dikgosi a kopana jaana ka nako e setšhaba se tshwentsweng ke dikgang tsa kgokgontsho ya bong tse di golelang pele. Mme bana le seabe ba tsweletse ka go thulantsha ditlhogo go batla metlhale ya go hedisa kgokgontsho e. Dikgosi di rotloeditswe go tsibogela dikgang tsa kgokgontsho ya bong le go rotloetsa tirisano mmogo go e fedisa. With the situation at hand, we need a multi-sectoral holistic approach that can be used to address this social ill. I plead with the potential partners to collaborate with Ntlo ya Dikgosi to develop meaningful and lasting solutions to this emerging issue. Le rona kwa malapeng a re bueng thata ka kgang ya kgokgontsho. Re leke ka thata go builega, re bue ka lona go bona gore bothata tota bo ka tswa go tswa ga kae. Ke dumela gore kgang e ga se a baitsana pele ba gogi hela. Go bolana ga bana ba rona mo malapeng, go bolana ga bana kwa malapeng, baagisane ba rona, ditsala tsa rona, le batho hela ba re leng gaufi le bone. A re epe modi wa bothata jo, re phomole mo setšhabeng. Go na le kgang ya gore go buiwa ka culture ya rona go supiwa ka re rotloetsa thata wa mme nna ke eletsa gore re bue mo go eteng go te dialogue ka dikgantse jaaka ba bangwe ntse re tsweletse re dira re dialogue ka dikgantse re di tlotle mo go tseneletseng re ntshe
tota nka re tlhanolle re bone gore tota bothata bo tswa kae re leke go ikalafa re le setšhaba gone o ka tlang gore alafa ga e se rona re ka ikalafa re le setšhaba sa Botswana re senyegile leina ka gore gate ke rona ba re komang ka leng jaanong a re lebeleleng go aga re Batswana ba itsege ka kagiso a kagiso e re e fetisetse le ko malapeng a rona le ko metseng ya rona re supe gore ka boammaaruri batho ba kagiso. Lefatshe leno fela jaaka mahatshe a mangwe le setse le babalelwa ke manokonoko a phetogo ya loapi. Ke ka moo dikgosi di kopilweng gore mantswe a bone a utlwale mo go ruteng setšhaba ka ditsela tse di siameng tsa go babalela tikologo. Climate change remains a topical issue affecting the globe, our country and our communities. NAKO needs to be part of the discourse as thought leaders and part of the legislature. We are currently seeing unusual rain patterns. Marara and the communities have a wealth of traditional and indigenous ideas that need to be shared in the formulation of policies and legislation, as well as internationally. Kgosi Malope wa bobedi a re go gontsi mo lefatshe leno le ka go anyang mo go direng le makgotla a mafatshefatshe go batla ditharabololo tsa dikgwetlho tse di lebaneng setšhaba. Ka jalo a rotloetsa dikgosi go dira botsalano le makgotla ao. Wa Betsweng Polobosi, PTV News, Gaborone. Barutabana ba ba thapilweng ka nakwana le ba ba sa berekeng ba letse ba le mo mogwantong mo Gaborone go rolela tona ya pereko le selegae Major General Pius Mokhwari dingongorego tebane le seemo sa bone fa mogala dingongorego tseo tona Mokhwari o supile fa ile maitlamo a puso go tlhomamisa gore e reetsa matshwenyego a Batswana botlhe go tokafatsa seemo. Mojadi Mokibelo. Mogwanto o ke nngwe tsela ya go ikuela mo puso mabapi le matshwenyego a barutabana ba ba thapilweng ka nakwana le ba ba sa berekeng. Mangwe a matshwenyego a ba roletseng tona ke go kopa tiro ya sennela ruri, seemo sa dituelo tsa bone le go kopa go hetolwa ga tsamaiso le molao o tsamaisang dikolo tse di ikemetseng. We are saying, employ us, prioritize us. Re le barutabana ba ba thapilweng ka nakwana le ba ba sa thapiwang, re kopa go hirwa mo ditirong tsa sennela ruri. Bayang dikeletso tsa rona ko pele. Re thabololeng re le Batswana. Bontsi jwa barutabana ba bangwe ba paletswe ke go ta mo mogwantong o ka gore ga bana madi go ka goroga kwano ka ba sa bereke. That are before us of unemployment, it's economic servitude. Mo go amogela dingongorego tseo tona Rre Mokhwari o boletse ga puso e tla araba matshwenyego a bone mo nakong e sa hediseng pelo. I'm gladly receiving this petition and I'm going to share it with our president. Akere kana ba riana bana ba gago mongame. Me ala ke ba tare ke le ke go la shora kere. Molaetsa wa ga Rre Boko wa o re neetseng ga re simolola. O re etsa re prioritize the youth of this country. That is a clear message which is said to us. And re tshwanetse gore go bona le gore re dira jalo ra utlwana mme na re go bothokong ba lona le sa itse rona re senona re laelwa jalo se re simotse re se dira hela pele sa ntlha ke gore ga re approve any work permit ya matitšhara a tswang kwa ntle. Se e nnile tshologelo mo barutabaneng ba ba thapilweng ka nakwana le ba ba sa berekeng. Keletso tsa rona ke gore re by not long from now go se re kgone go bona dikarabo tse di kikaneng in the sense that we are currently ha re bereke a gona tiro e peleng gore teng, and we see a lot of foreigners ba ileng gore ba setse ba file diphata tse leng gore di teng mo di private schoolong. Re dumela gore re dilo di tla hetoga, re dumela gore re tla firwa, re dumela gore re tla duelwa. Tse tsotlhe tse leng gore ra dilela gompieko re dumela gore mo nako e sa hediseng pele jaaka a buile go tla nna jalo tota ka gore sa le re lela since November 29 re ile go go nonokgafela go boelo go rona go buiwe le rona ga re sologele gore re belaele gore go ta iragaleng re batla gore go dirwe se re batlang gore se dirwa ga go pala re bolelelwe gore mathata ke gompieno supa gore o na le ditshwetso tsa di tsereng ga re itse ka tsone ke sone se bona re le gano tse leng gore di amana le rona. We are highly expectant on him. Tona Rre Mokhwari o gateletse gape gore barutabana ba tshwanetse go nna le tshologelo ka jaana puso e itse ka matshwenyego a bone mme e itamile go hetola seemo sa bone. Mojadi Mokibelo, Botswana Television, Gaborone.
Motho wethu a re thodumeletsa mahatshe a sele. Donald Trump o letsa ikanisitswe go nna tautona wa bo 47 wa Amerika morago ga go halola maiteko a mabedi a go mmolaya. Morago ga moleto wa go ikanisiwa o na itse se setšhaba dithulaganyo tsa gagwe tsa go baya menwana melao e le mmalwa. A bua le setšhaba o na ikana gore o ta tokahatsa seemo sa lehatshe la Amerika. Dingwe tsa ditaelo tsa a di soloheditseng go di baya monwana ke go tsenya mo tirisong thulaganyo ya go busetsa bahaladi ko mahatsheng a pone go hedisa tshwanelo ya go nna moagi wa lehatshe leo morago ga go pelegelwa ko ga bana ba bahaladi go oketsa maiteko a go epa ole mo lehatsheng leo le go oketsa makgetho a dithoto tsa kwa Canada, Mexico le China. Motho wethu pego eo ya digarela gore jaanong re tsetsa metshameko mme mantswitswedi wa tsone o eme sente Edwin Mashakgo. Tsatsi ke la LABOBEDI HIRIKGONG a le 21 ngwaga e le wa 2025 motho wethu se ke ora ya bobedi ya the daybreak le ma sorota ka tsa metshameko na ke Edwin Mashakgomo metsone tsare maloko a masha a kuritabaga ya lekgotla la Botswana Football Association a ne a kopane kwa Kasane go ithuthuntsa ka ditsamaiso tsa boeteledipele ithuthuntso eo e neng e tsamaisiwa ke lekgotla la FIFA e ne e sedimosa maloko ka fa lekgotla le le okametseng kgwele ya dinao ya lefatshe la agilweng ka teng ga mmogo le jana morago le go tlhatlhelelwa gore lekgotla la BFA le bereka jang. Dikgwedi di le 4 ba sena go tsena mo ofising maloko ao a na rutintswe ya semmuso go ba baakanyetsa tiro e ba yang go lebagana le yone. Malatsi a ntlha a mabedi a bokopano jo bo simolotseng ka Labone a na itebagantse le go ba ruta ka fa makgotla a okametseng kgwele ya dinao lefatshe ka bophara a rulagantsweng ka teng le go ba sedimosetsa ka tiro le boikarabelo jwa one ka go farologana. Benefit a lot from FIFA in terms of financial assistance. So FIFA it le kwano gore go dira mo go teng the governance ba rute ka governance ya kgwele dinao ga ba rutele ka the financial governance ya kgwele dinao ga ba rute ka di programs tsa FIFA ja ka gompieno re mo go teng re mo cycling ya FIFA Forward 3.0 ba thuisa gore madi a le gore a teng mo FIFA re ka dirisa yang mme gape re ka accessa yang so la FIFA was here to do an induction mo boeteledipele bo ba BFA. Sengwe sa botlhokwa se malokwaneng a tlhoka go se tlhaloganya ke ka fa dikomiti le mananeo a lekgotla le batla bong ba le eteletse pele a rulagantsweng ka teng gore a dira eng ebile se dirwa ke mang gore a tle a kgona a sale morago sentle ditsamaiso tse di maleba. Tota ne go le botlhokwa gore new leadership easy the expectation tsa our where we affiliate being CAF and FIFA gore sonto re dire dilo jang hela ka no o getsa re le teng o bona gore they were speaking to how we can access funding reporting le gone gore the executive and the secretariat how we should work with that we ka bontshintse re sa ditse go di ganza bo di funds le tse dingwe re ntse re sa itse go thokala madi bo ka he re thoka eng re ta bo rona le rona re le ka kwana re le gala nna ntse re BFA rile mme for now ke tsa re mo level ya gore le ha le bone ba ra bante ra bo re itse gore mme tota bua maruru bo ha kae ebile re ka bona eng re ka se ke re bone eng ebile se ka takana ko mang go re se kana le tsholoelo tse di go godimo kana tse di gakala like e re toa go tha gona madi re ra kanya re gongwe batho ba re bolle seleng ba maruri e re jaaka ithutintso eo e tsile bokhutlong khudithamaga e ntšha e solofetse go bofa ditlhako go tshwaraganela tiro tsa lekgotla la Botswana Football Association gore di tsamaisane le se lekgotla le itlamileng go se fitlhelela. Katlego Kgakole, BTV Sport. Morulaganyi wa lebelo la FNB ka Zungula Bridge Marathon David Lebalelo a re dipaakanyo tsa lebelo leo di tsweletse sentle jaaka ba setse ba fitlheletse dilo di le mmalwa le go ipaakanya botoka mo go tse ba na le seabe ba neng ba ngongorega ka tsone mo lebelong la ngogola go rata moeng ka dintlha.
e re ka jaana lebelo leo le tla bo le tsena mo ngwageng wa bone go ne go patelesa gore ba itseanape ba lekgotla la le okametseng mabelo a lefatshe ka bophara ba tla go tlhola gore a le ntse le setse ditsamaiso tsa lone morago sengwe se ba rulaganye ba ipelang ka sone go bo ba se fitlheletse. So good ke tsa ke re mo tseleng. We had our first activation this past weekend ka ko mo Gaborone, Palape and Francistown. Dipaakanyo tse dingwe e nnile go dira thulaganyo e lolameng ya tsela go araba selelo sa ngwagola sa batabogi bangwe ba ba neng ba timelelwa ke tsela. In terms of preparing the route ka ko Kasane, we've been there last year with World Athletics route measurer. Una ile go certify gore the route measurements as ke sampele tsone. Remember, se se iragalang ka di marathon every 3 years they have to be certified to make sure that we do the correct thing. We did, and we have already received the certification. It's a di route so take the 5 kilometers, the 10 kilometers, and the 21 and the 42 kilometers. Dipuisano le mafatshe a bapileng ka tsa boroko dipalamo le go bulelwa ga melelwane di gatetse pele gore bana le seabe ka go farologana ba se ka ba itemogela bothata bope. Other issue that we are working on at the moment is to work with our counterparts on the Zambian side and the border authorities gore ba leke go bula border as early as nako tse di rileng so that they allow people to sleep over ka ko Zambia. Remember, go na le accommodation ka ko Zambia. It's just a matter of the authorities allowing us to cross over ka bo 5:30 before the marathon starts. Accommodation in Tikako Zambia, we can still engage with the Namibian side. Remember, kana go haler na lebo Vic Falls na lebo bo Namibia, bana le establishment on the other side. We can still get in talk with them and say provide our people accommodation. In terms of transport, I've seen Botswana out there. They've started advertising their packages that transported to Kasane. And akidumela gore Botswana ba le bantsi ba di bona mo maranyane, and later now we are still engaging other service providers to maybe provide their buses tse tla beng di emela mo Gaborone to Kasane. Mofenyo le lebelo la monongwaga le le tla tshegetswang kgwedi e tlang le 2022 kwa Kasane o ya go ikgapela 75,000 pula. Kgorata moeng PTV Sport Gaborone. Motho sejo senge ga se fete molomo di amogeledi le kalo tsa metshameko tsa oura ye tsengwe tse latelang ke tsa nako ya borobobedi e le tsa sekgowa le bogejalo kgaitsedi ke sentle moe o neng a rarola sentle bontle ka puo ya diatla tlantso bereka ka bonatla bona kopila le botswerere modimo jo. Hey folks, name a country with the biggest diamonds, the juiciest steaks, and the best people. Well, there's only one good answer. It's Botswana, baby. Tick, tick, tick. And we'll be playing the game with you soon. This is definitely where the party begins. Yeah, we about to blow up. Hell yeah. Name a phrase people use to greet each other. Yes. Eita. Hola. Chapo Jean. We're going to teach you some Setswana, Steve. Whoa, I damn near swallowed my tongue. Well, you know what that means. What is it? Pump up that volume, Steve. I thought we were keeping it PG, Steve. So you just gonna blame me for that now? I didn't know you would lose your mind. Right here, focus. Y'all ready to play the feud? Let's get it on. Catch Family Feud starting Sunday, the 9th of February at 7:30 p.m. only on BTV. Welcome to beautiful Botswana, where the warmth of her people and wildlife is welcome.